Kompañia sei entrega projetu Jardim Masacre Santa Cruz ba Autoridade Munisípiu Dili antes loron finadu. Governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili ne'ebé implementa projetu husi União das Cidades Capitais de Língua Portuguesa, ne'ebé mai husi Câmara Municipal Lisboa, ho durasaun tempu fulan 3, no orsamentu ba projetu ne'e finansia husi União Europeia, ho montante dolar amerikanu besik 300.000. Progresu ba projetu ne'e atinje ona pursentu 90, tanba hela de'it mak nahe azuleju no halo instalasaun eletrisidade ba uma ne'ebé vizitór sira atu asesu informasaun kona-ba istória ne'ebé juventude Loriku Asuwa'in sira halo iha fatin ne'e, no mós ba hariis-fatin. Memorial Santa Cruz ne'e la'ós projetu OJE munisípiu nian ka OJE estadu. Maibé ida-ne'e mai husi fundus ne'e mai husi União Europeia, liuhusi UCLA, Sidade Lisboa, no mós Autoridade Munisípiu Dili, servisu hamutuk hodi konstrui Memorial Hall ne'e. Tuir loos servisu ne'e hotu tiha ona iha dia 31 de agosto. Maibé por causa de materiál ne'ebé prima ne'ebé mak iha, sira buka iha loja sira Dili la hetan, entaun sira tenke hatama husi liur. Entaun tanba ne'e mak projetu ne'e tarde tiha. Maibé agora daudaun, projetu la'o kapás, nia progresu mós la'o maka'as loos. Sira promete tiha ona katak iha dia 31 de outubro ne'e, sira sei entrega, sira sei ofisialmente entrega mai iha munisípiu Dili. Agora daudaun servisu la'o hela, falta de'it maka hariis-fatin, sintina iha ne'ebá, no mós ho loja be iha ne'ebá. Falta de'it loja hodi sintina ne'e, mas la'ós dehan seidauk hahú lai, agora ita bele dehan katak por volta 90 e tal por cento ona. Tékniku enjeñeiru garante projetu sei entrega ba Autoridade Munisípiu Dili antes loron finadu, hafoin finaliza nahe azuleju no halo instalasaun eletrisidade iha fatin ne'e. Oh, item pekerjaannya, misalnya tinggal pemasangan keramik sama listrik. Pelaksanaan pekerjaannya mungkin, atau kontrak dari pekerjaan itu juga bisa. Kemungkinan selesai. Masanya tinggal listrik sama keramik, pemasangan keramik aja. Tuir informasaun husi tékniku enjeñeiru, materiál ba projetu ne'e sosa husi rai-liur, tanba iha Timor la iha, nune'e nia prosesu tarde, tanba ne'e mak kompañia seidauk finaliza tuir tempu ne'ebé governu determina. Tuir tempu ne'ebé governu fó ba kompañia tenke finaliza ona projetu ne'e iha loron 30 fulan Agostu tinan ne'e, maibé tanba seidauk finaliza, nune'e governu estende tan to'o loron 30 fulan Outubru ne'e. Abraão Amaral, GMN.